أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kwezi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Eza nipveha pvanu, tsika hudja nifanye annonce ya tanga dziro pvokao linidjiliya mimi, hasa, idjiliya ye famille yahangu hosoni harimwa upande wa mbaba hangu, kaya mdzima holiho ndo wandzani wahe wahuu kabisa. Pvokao ngamdjo hamba ha ufupvi mna tarehi mfupvi yahusu e ilaka baina yahe mwandzani wa mbaba hangu woyi yafariki djana, iho La Réunion. Mze wahangu Said Omar, Said Ahmed, mwana mwanamshe wa Said Mohamed Cheikh, omdjini Mitsamihuli. Ukao, biidhnillahi azza wa jal, ye mayiti ngedjo waswili iho Komori ye mfumontsanu ya baada maudu, biidhnillahi azza wa jal. Ukao ye madziho ngayadjo fanyishiha oharimwa omdji wa Moroni, baada yadjo swaliwa ye swalatul janaza oharimwa ye zawiya ya Shadhuli ho Moroni, baada huyapvo yabaliwa yende yadzihwa baada wandru wadjo uswali ye lanswiri. Ye mze wangu woyi, mze pvokao riparana harimwa baadhwi za nyakati, wakati nifanyao ze barnamaji zahangu, ukaya mwengoni mwa wazee wakao ika ustahiki, ketsi ndeze mbwade, ketsi ndo mpara ne mdjuwa habari hena wakati, holiho Nabi swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukaya ye swilatu rahimi yo hwendeleya oharimwa owandzani waho warizaya, haswa ko warizaya wafariki. Sha ha ufupvi, tsikandza nambe mna tarehi mtiti baina yahe mwandzani wa mbaba hangu woyi pvokao wadungana rangu mna djanani, hata oharimwa ye miva ya kisiasa pia. Mze wangu Said Omar, Said Ahmed, oye mndru pvokao ye udjulwa harimwa ye Komori kamili. Holiho nde masampanga wahe yentsi, wakantsi, quel que soit haila namna. Ye hawa yadoka ya ndziro, rangu wakati rarenge indépendance, ra kabla ya hata rarenge indépendance, uka mndru pvokao daima haka clair harimwa ze position zahahe za udafii yentsi. Pvatsina utrendeza ufamii au mdji, sha heni mbapvi hanu pvalwe haki yetsoka yapvo. Ne swifa yahahe, beseke itsoka ngiyo na wandru, sha wandru washashi, haukaya ye mikontsi ya kikomori, wandru ndo endeleya na usaidiya ho mahalani mndru yalaya, neze famii zahahe, na wo mndru yalawa harimwa ze famii nkuu zambwao harimwa ye daula ya Komori, hauka tsimwambiyani uka woyi mwana mwanamshe wa Said Mohamed Cheikh, le premier président wahe ntsi. Sha pvamwedja na izo, ye namna yakaya djibaliyo harimwa uhayati wahahe, hatsoka djuma uka ndaye no mbapvi hanu eko liliyo. Na hafungwa wakati ya Djohar, hasibabu ndeze position zahe izo uka yeka djuka harimwa mahala huliyo dhuluma, quelles que soient les circonstances. Yapvo ye mwengoni mwa wazee wahatru wahe ntsi, pvokao akitsoka ngwanu wafikiri uka pvanu ze position za udifa ye haki zinu za nyumeni, wandru wadodjo kaya, ngapvo wandru. Wazee wahatru pvokao, enge ngwao ne mahe yahatru, watsodjo baki harimwa ze mbwana zinu ya madena mna rilo nizo. Bahi mwengoni mwao, Nde mze wahatru woyi. Mze Said Omar Said Ahmed. Mwono mze wahatru tsola pvo kao, ngamdjo unisamihi, yo uka La Réunion, sha zi nyakati zinu nge Komori. Ngapvo wasaya walo iho Komori, wandru waduhazi, walo na maha 80, 70, pvo kao, oharimwa ze mbwana zinu. Sha ze roho zahao zika ngizo ngasi pvadzima. Haukaya wakati waka wanazidjana wafanya ze mbwana zinu za udifayi yentsi, pvatsina uramndru au pvatsina unyanyara. Yo hama mze wahangu fundi Said Hassan Sharif, bo mdjini Itsandraya. Wakao tsimvumbuwa kado zindji kwa uwo, mwengoni mwa wanazioni wa Alhabibi Omar ibn Zumet. Yaani, odo wazee wahe Komori walo na muo hata pvasa pvo kao ze position zao zo udjulwa. Uka wakati ya uwania yentsi, sha uhu, uwania, pvatsina unyanyara. Apvo idjo kiri ke ngapvo wasaya sha washashi kabisa. Sha ha ufupvi, mze Said Omar Said Ahmed, tsidjo handza nambiya haina mwanadamu mlo Komori, no walo pvondze, pvo kao, ye mungwana, ye handzo ungwana, ye mndru wa udifayi ye Komori. Quel que soit hena namna pvo kao, e hawa yo ukaya. Owandru pvo kao wawania indépendance yahe yentsi ye mwengoni mwao. Owandru pvo kao eni wakati emipaka yahe ntsi ngandzo irwarilwa, yeka nyanyara. Homwiso aka hafungwa hizo. Na mndru pvo kao, ze mawkifi zahahe ndizo pvo kao nde ze mawkifi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, na ndo djuwa ukaya yentsi rirengeshewa, pvarengwa mdzima holiho nde mawatwaniya wa kweli, ma sincère, ma honnête wahe ntsi. Mze Said Omar Said Ahmed. Apvo wanazidjana, no wandru walo na maha mishashi raha nami, nge bidi yo ze ndrongoo izo mdo zidjuwa. Ukaya, pvanu entsi inu, emana yariwasuli hata pvasa, pvaka wandru pvo kao, kedjadjo paro mkinishi yentsi yahatru ilo pva comme ça. Na wawana, pvanu ngapvo waulwawa, ngapvo wambiziwa, sha ngapvo o Mnyezi Mngu yafanya. Ukaya wakena muo, harimwa ezama, pvo kao pvaka madudja kabisa kaurema entsi yahatru, mwengoni mwao, mze Said Omar Said Ahmed. Madama, oyi, ye udjulwa ukaya, owandzani wahe wahu mze wahangu mze mkubwa Abdul Kahari, namna pvo kao, owakati mze wangu yahafa, wakati wo ngami, osela klasi ya C2, au C1. Amwesheleyo kaye mwengoni mwa wandru wakahombosheleya kaburini. Ndaye na mze Cheikh Amir, ho Moroni, na Said Ahmed Muhyiddin, fundi wangu, na emhu wangu Abderemane Mkubwa, mbaba Husni, la mpara urofu. Apvo, yeye, haka ho Dindini, nde yakaulaza mze wahangu, holiho nde ze relation kuu yaka nizo ndaye naye. Ukaya, yaani wo mze wahangu na mze Said Omar, yafariki, yadjo udzihwa, emfumtsanu, biidhnillahi azza wa jal. Ze personnalité zahao za ukazo kazikubali mafitsi zo fanihana. Tatsishiya mwana hahe. Kamunambiya, Docteur Said Ahmed Said Omar. Ukaya hambiya mdzima harimwa wanama ukaya kangapvo photocopie ya mbaba hangu ndo Said Omar. Bahi mze mkubwa Abdul Kahar, yani zaya. Ukaya, yani zo personnalité pvo kao zikaya emaha iyo sha, zika udjulwa ukaya zo kazikubali mafitsi, harimwa, kazikubali corruption, zo kazikubali wamivu na, ne djama ndizo. Bahi wakati mze wahangu yaka hwenda uhedji, haka uvaliya uhahe. Mitsamihuli. Odiho yakaya, yaka uvaliya, yalawe yapvo, yende yarenge avion yende uhedji. Ukao wakati yende uhedji, yaredjeyi, yo nde ze nyakati mimi nazalwa. Wakati pvokao haniono harumwa ze réseaux sociaux, Riparana, tsidji pvale nde yatrende yanipara ntsudjuwa ndaye. E hadisi mbapvi, riparana bose la kado mbili hondra kado ndraru. Tsimparisa, uka ye personnalité yahahe, pvamwedja ne maha, sha ibaki mndru wa udafi ze position za kweli, zahe ntsi pvokao, rangu wakati ntsi yahatru inu yarengwa mateka, ze problème zinu, mwengoni mwa wandru pvokao, waka utaabiha kiasi ya utosha, waka djumwa ushangavu. Omba pvahanu ntsi yahatru yarema. Apvo nge, Mngu ahipvendze madama zinu ndrongoo zanihusu, kawe mwandzani mhuu, zini mhuu wa mbaba hangu yamboshelea kaburini, yaenshi ndaye naye pvandza djindji kabisa. Pvokao mze wangu kadjado baki Mbeni haku, sha ye urowoha wakati uka Moroni, ndaye na mze Sheikh Amiri na wasaya, wakati uka Mitsamihuli, kamndru pvokao, ado hafili hamba, pvine namna ze habari zidjiriyo. Harimwa yentsi, raka umva wa dini, raka umva wa kisiasa. Bahi, tsiparo muzisa, ukaya, omze wangu hufariki ngami mtiti. Tsimwambiyo ka bo mba, epvanu, madama mze wangu nde mwandzani waho mhuu. Waka ushinda we naye. Sha mi ndo ishiya, yeremwa ukaya kamndru djau ramahiyo na. Anambiya ukaya, mze waho, uyo personnalité particulière, harimwa ndrongoo za ura Mungu, na harimwa ndrongoo za urahafu, na harimwa ndrongoo za udifaye kweli. Donc, personnalité yahahe tsi personnalité ke ya udungana no mahala ni pvokao haka uyeshi. Kaya zama izo, ndo haka uenshi harimwa gidza. Pvokao le gidza ilo, likaya lidjibaze harimwa mila na ntsi kana nvuu, pvokao ze dominance zakayo harimwa midji, yaani zika namna pvokao yo kekiri pvake wandru wambe wa opposé au système, parce que, hawa ikaya namna pvokao wandru wadoka pvadzima, quelle que soit zila position zikao urengwa. Bahi anambiya ukaya, pvanu ngapvo wandru, pvokao wadjuwa harimwa yentsi ya Komori, sha ze comportement zahao, no mdjibaliyo wahao, yaani wandru kama wandru waka uenshi harimwa tsi zindrwadji holiho, daula ustaarabu wahao, namna waka en avance. Donc, c'est normal. Baadhwi yahatru rike djuma uhudjuriwa na uoneho ukaya pvala si bari habari dje, karidja do kubali ndrongoo za mafitsi na ada tsa zila za unyonyadji na za saya. Ukao, mze Said Omar, waye mwengoni mwa wandru pvokao, tsena, yaani, walelesheha harimwa namna pvokao, waenshi ndawo nao. Wamba comportement yahahe c'est extraordinaire. Mfano, mdzima harimwa wanaye, anambiya ukaya, Said Ahmed Said Omar, ukaya yeye, nde swifa iyo kana mze wahangu tsena. Harimwa wenshi hahe piya, ye ufanya hata ze ndrongoo zahe yadjifanyiliye. Hata leo, wo mndru dhwamana mhuu wa daula, sha ndrongoo zo kari yakentsi yafanyilwe kafe, lietso enda yadjifanyiliya. Au leo yambe mndru kadjusa umdumu unu unifanyile, yetso djuha wa yafanya ze ndrongoo. Ntsudjuwa ka hado djipishi. Na izo ndezo swifa tsena zakana Imamu Sha'rawi, ola alimu mhuu ola yafariki maha yapvira. Nde namna iyo. Wandru ma auliya illahi swalihina, mara Mungu wakadungana na ulemengu, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambiya. Tsi wandru wakale wa, na izo ndezo twabiya za mndru pvoko yakubali corruption. Mndru pvoko yakubali corruption, ye itamide nafsi moya yahahe. Ye ufanya hata, hafanya hazi he mihono yahahe. Yatangu piya yadjipishi, hata yadjifuliye, hata ya. Ayo mwengoni mwa ze swifa yakanazo. Apvo nge, pvanu mswiba wahe mze oyi, mze Said Omar, ntsudjuwa djama ndaye wabakisha wangapvi. Sha lazima ngo washashi kabisa kabisa. Amdjo mze Said Hassan, fundi Said Hassan Sharif, ye khatibu mzamani wahe omdji wa Itsandra. Ngena muo Mnyezi Mungu ngudjo mwehana mo hata hale. Sha owazee wahatru mara Mungu ha ukweli. Wokao handze yentsi yahatru ha ukweli. Wo kwado sasanyiha, wo kwado influencewa no villageois. Wo kwado influencewa neze mila na ntsi. Sha wo ko harimwa ye haki ngo washashi kabisa, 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 owalo na muo. Apvo, ngariparao, wala Wakomori haswa mara Mungu, pvoka wo handze entsi yawo ha ukweli, ukaya, wadodjo kaya, rifiwa ni mndru muhimu kabisa kabisa, pvoka we madziho ngadjo kaya mfumtsanu, apvo, ngariparao, Owakomori piya, bi idhnillahi azza wa jal, wende oharimwa ye swalatul janaza, harimwa ezawiya ya Shadhuli ho Moroni, ye mfumtsanu kangwapvendze, apvo wanu ngwadjodjo kaya apvo kabla he lanswiri, au kaya ye madziho ngadjo fanyishiha baada yahe lanswiri, ha utimizi, ndo ukaya nipveshe, ripvehe omhono wa tanga, osoni mwe famiyi yahahe, famiyi yahatru, nana owandzani wahe wandru wadji, ukaya omndru yakana wandzani wendji, sha haswa nde mawatwaniya wa kweli wahe ntsi, pvatsike mndru djo pvuza yapvo, ha ukaya, bo mtsido pvade wa eze thawabu wizo she. Sha hotsoka leo mndru watwani wa kweli, pvoka uye ukadjumo waniye kweli. Quel que soit he namna iliyo, yaani, hosoni mwatru, si wandru pvokao, ngariwanao hata entsi yahatru, itsike ntsi djau yotsoke doro arilwa, huka wandru wende harimwa emadziho ya mze watru woyi, yo wiyo ya huonesa ukaya ngaridjo baki harimwa ze ndziya zao, ridafi entsi yahatru hama nde namna wedafi, riombe Mnyezi Mungu pvatsu rike na umuri mle hama ndawo ridje ridziwa hama ni wanazidjana pvokao ngwadjo hima ha udafi yentsi daima, daima, biidhnillahi azza wa jal. Nrudi nisintindriye ukaya owafati unu, unu wafati wahe na mndru mungwana wahe ntsi, na uomba Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, yamghufiriliye ye madhambi yahahe, yamdjaaliye yake mwengoni mwa wandru pvokao ngwadjo ko harimwa ye mbepvo ya dju. Na ngasina twamaa kwa Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, ye uronesa zila comportement zaho wandru wastahiki ye mbepvo. Ze alama zaho wandru wastahiki ye mbepvo, tsi ndo ukaya leo mndru nguswali zindji, au ngamwonao yesoma Kurani zindji, a-a. Nda wala wandru pvokao daima wotsoka harimwa udifaye kweli, woka harimwa udifaye justice, wokwakubali wake yapvo, halafu ye kweli rarilwa. Izo ndeze mwengoni mwa ze alama. Ze alama zaho wandru wa mbepvoni ndeze mawaqif, ndeze position zahao, haswa owakati pvokao wandru wo usasanyiwa ni nvu na uguguru. Bahi, mze wahatru Said Omar, Said Ahmed, mwengoni mwa wandru wao pvokao wakadjumo wana, nami ngamsintsindriyo ngami shahidi ukaya hata ze nyakati zinu, ye ntsi yahatru yarema mbapvi hanu yarema, ye roho yahahe hakandasi. Na iroho yahahe mwengoni mwa ze roho zaka utaabiha kabisa, kabisa. Zaka uyeshi harimwa namna pvokao, yaani, bose, hadodjiona hama nge harimwa ardhwi ndrwadji holiho ndo mbapvi hanu ntsi yahatru yarema. Ukaya waze hama ndawo, kwadjaka ufikiri ukaya eza mazinu, pvanu entsi yahatru wandru kwatsi harimwa hovuna ze bwana zindji zawanwa kabla ya indépendance na baada ya indépendance. Wakafikiri uka zi nyakati zinu, wana hao, si wana hao, no wadjuha, ngareshiyo harimwa hovuna ye marunda. Sha Mnyezi Mungu heze hikima zahahe, hafanya ukaya wakene maha iyo piya waone ntsi yahatru yerema mbapvi hanu pvokao, kapvatsi mndru ndani hayo yakafikiri uka entsi yahatru ngeremao mbapvi hanu. Apvo nge, apvo nyi mlo Farantsa ntsudjuwa ze nyakati mdjo uparwa msome eze hikima zahanyu, walo La Réunion, Mnyezi Mungu nawadjaze kheri, ba wasa waswali swalatul janaza, hunu Japon, biidhnillahi azza wa jalla ngaridjo uswali maudu ye swalatul ghaib. No wandru walo harimwa ze ntsi mbali na mbali, wale wandru walo harimwa ye bwana yo waniya ye ntsi. Wandru wafanye swalatul janaza, ba ho masiwani bi idhnillahi azza wa jal, ngariombao Mungu, haswa ndo wandru waho mdji wa Mbeni, pvoka wo mdji wa hakuu, yo, kaudjuwa o ilaka yahe dayi na mze mkubwa, pvoka waka dodje ho daima, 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 hasibabu ndaye we, djula na habari, nane midji piya, uka dayi na namwambiyani wo, c'est un homme d'État wa kweli, pvakwa pvanu ngapvo homme d'État wa ndrabo. Kamwishiya pvanu Komori ndo kana wandru homme d'État wa kweli. Ba ye mwengoni mwa wandru pvokao, wo wahe daula ya Komori wa kweli pvokao, daima wotsoka harimwa udifa ye kweli. Tarehi yahe ngedjo hambwa zinyakati zidjao, sha zinyakati zinu ngasi harimwa wakati wa uparo wandru wendo harimwa emadziho, iho Moroni bi idhnillahi azza wa jal, ye mfumtsanu, baada he swala la aswiri ndapvo wandru wadjo mswaliya, sha ngebidiyo, Mngu hipvendze, wandru wende na kabula, bose wandru wadjuka iho, harimwa ya dhuhuri na usoma ze dua, hata wakati yadjoka udzihwa, apvo ngamkazo yapvo, katikati, diwa zamba ndrongo, wanama wandru wadji, bose ngwadjo udja wanitimizize, ze nyakati zidjao, uka idjo kiri kete na maudu, yaani, pvafanyiwa annonce ya saya, ili, yaani, pvatsike mndru, holio ndo wandru walo Komori, badi ukaya, ye information yaho mfariki wahe mze watru woyi, waswili wa Komori piya, ili, alal aqal, ha ushashi itsokaya, madama karidjakaya pvo wakati raka urenge indépendance, karidjakaya pvo wakati entsi yahatru yadohundrana na problème, wo wazee watru hama nde mze Said Umar, wahenda weiwania, omwe, o wandru pvokao warizingaririye entsi hata pvaha inu, ridjo hwizingara hata ike ntsi ya kweli, wandru hama nda wao, wakati wala wao, lazima rifanye zijitihadi zahatru, rende oharimwa ye madziho, no harimwa ye swalatul janaza kabla he madziho, biidhnillahi azza wa jal, na omba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukaya ze nyakati zinu nge harimwa ze rehma zahahe. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من خيره وزوجا خيرا من زوجه وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فأحيه على الإيمان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.